Leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam a om Khristian nu le pa, ute naute, tu laitakin ah leitung haksatna COVID-19 pulnatna tuamtuam om hangin tuni ciangciang Topa'n i nuntaknate hong kepsakin, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangko theihna hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko in ah a min siangtho i phat masa hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19 a neu 1 pan 10na sung hi a, tua sungah bang mu i hiam cih leh Jesu le Zakheu cih i mu hi. Hih Jesu le Zakheu tawh kisai in ah tuni lungdamna Lai Siangtho hong kisim sungah i et ciangin ah Topa kammal ah Zakheu pen mi tuntom mahmah khat hi cih i mu hi. Tua ahih manin ah Zakheu in ah Topa Jesu mu zo lo, mihon tam lua, Topa Jesu na lamdang a bawlna hang, ahi zongin ah gilkial dangtakte an a vakna hang, a sisate thawhsakna hang, cinate damsakna hang, ahi zongin ah a hang tuamtuam tawh mihon tampi in Topa Jesu zui ziahziah in ah, ahi zongin ah Zakheu in ah, Zekhe in ah Topa Jesu mu zo lo hi. Khatvei Topa Jesu Jericho nawk in ah hong paisuak a, tua laitakin ah Zakheu in ah Topa Jesu mu nuam mahmah ahih manin ah mu zo mahmah lo hi ci. A muh zawh loh ciang amah a tuntom lua ahih manin ah theithek tungah Topa Jesu paina ding lampi ah na taikhol in ah theithek kong tungah na kahto in ah Topa Jesu na pang hi ci. A pan ciangin ah Topa Jesu tua Zakheu omna lamah, theithek kong lamah hong pai in ah lampi a nuai a tun ciangin, Zakheu aw, hong kum in, na inn ah kong tam ding hi, a cih ciang Zakheu pen lungdam lua mahmah ahih manin ah kum saisai, kum saisai in ah tua lai panin ah Topa Jesu pen Zakheu mawhneipa, siahdongte makaipipa inn ah, mawhneipa inn ah Jesu hong tung hi. Tua hong tun ciangin ah mihonpite in ah lamdang sa mahmah, lamdang sa mahmah. Hih Pasian Tapa hi ing a ci Jesu bang hanga mawhneipa inn ah tung hiam ci-in ah amaute in ah gensia ngeingai. Ahi zongin tua laitakin ah Zakheu hong dingto in ah, aw Topa aw, ka neihsate a kim khat hawmkhia in ah mizawngte ka pia ding hi. Mi in ah a valin ka laksak khak a om leh a zah nih a zah thum ka loh kik ding hi ci-in ah hong pulak hi. Topa Jesu in hih inn sungah, hih Zakheu inn sungah gupna thupha tung hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hiam cih leh a pa un ah Jesu a na zonna hangin, Jesu mu a, Jesu ama inn sungah a tamna hangin amah le a innkuanpihte in ah gupna ngah hi ci tuni in ah hong kilang hi. Topa Jesu in ah a neu 10 ah bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Topa Jesu leitungah hong paina pen a mangthangte, mawhneite honkhia ding, gumkhia ding, tankhia dingin hong pai hi ci-in Topa Jesu in gen ziau. Mipite in ah mawhnei mipa inn sungah Jesu tung hi ci-in ah a mawhsiat ciang Topa Jesu in ah tua ci. Tua ahih manin i hamphatna, ei mawhnei mite tuni in ah Jesu i zon leh mu ding. Zakheu in ah mu zo lo, mu zo lo ahih manin Topa Jesu zong ama zon dan pen a paina ding lampi ah mihon tam lua ahih manin mu zo lo, a tuntom ahih manin ah singtung khat ah, theithek tungah kahto in Topa Jesu a zon, Topa lungdam mahmah, Topa na inn ah kong tam ding hi ci. Ute naute, Jesu i zon leh mu ding. A nai om lai-in i zon leh mu ding. Jesu ei inn ah hong tam ding. Jesu inn sungah hong tam ding. Jesu hong tam in ah, Jesu inn sungah hong tung leh, aw kilemna, itna, thuman thutak Jesu eite tawh om leh, Jesu gam i sungah hong tung leh bangza nuam ding. Innkuan sungah Jesu hong tam leh bangza nuam ding. Maw taw, ute naute, tuni in ah ei Khristiante in ah tuni in ah i ngaihsut ding kisam hi. Pasian a thei nai lo Pasian tate khempeuh, Pasian lim le mel sun a hong bawl Pasian ta eite khempeuh in Jesu i zon ding kisam hi. Jesu i zon leh mu ding hiam? Jesu in mawhnei mite hong it hi. Ka mawhna lian lua mahmah in ah kei Pasian in hong it nawn kei inteh, hi lo hi. Tu in ah Pasian in mawhnei mite it hi, mawhna mudah bek hi. A kisik kik mite, ama kiang a zuan mite Topa in ah na lianpi sem a vangliatna musak hi. Tua ahih manin ah hih Zakheu zong mawhnei, siahdongte makaipipa, mi in bangmah mu lo mawhneipi, Farisaite, Sadukete ahi zongin ah hih Jew Sabbath, Saturday a tangte in ah a muhkhelh mahmah ahi. Hih pa in ah a tam ciang mawhnei mipa in ah Jesu tam hi ci-in ah mawhsak in ah lamdang sa in a gen ciang Topa Jesu in ah bang gen ahi a, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia ding in ah mihing Tapa hih leitungah hong pai hi ci. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei mawhnei, a mangthangte Topa in hong kaikhawm. Tua ahih manin ah Jesu hong pai leh tuni-in ah nang zong zong in, na muh zawh kei leh Jesu na muh nading lampi zong in. Tua ahih leh Zakheu bang Topa in ah nang na inn ah kong tam ding hi, ka ta aw, hong ci ding a. Tuni-in ah nang le kei le innkuanpihte in ah gupna i ngah ding hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih kammalte tungtawnin ah i et ciangin ah Zakheu in ah bang na gen hiam cih leh, amah hong pianthak ci ni, ama inn sungah gupna hong tung, ama sungah Pasian gam gupkhiatna hong tung, Jesu a inn ah hong tam taktak teh, amah hong pianthak, born again, hong kikhel taktak teh, amah in ah ka neihsate kimkhat zuak in ah, kimkhat pen mizawngte ka hawmsak ding hi ci-in ah, mizawngte itna le hehpihna na nei pah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei Jesu inn ah hong tungin, Jesu i sungah hong tumin, Jesu i neih taktak leh, tuni-in ah Jesu tawh i nuntak leh, tuni-in ah gupna i ngah taktak leh, i pianthak taktak leh, tu lai pau leh i pianthak taktak leh, tuni-in ah ei Khristiante, Pasian tate in ah mizawngte i it thei ding hi. Pasian nasemte itna le hehpihna, zatannate i nei thei ding hi. Pawlpi, Topa Jesu pumpi ahih manin it in ah Topa adingin ah i nuntakna, i neihsate i piakhia ngam ding hi cih tuni Lai Siangtho tungtawnin ah i kiphawksak nuam hi. Ngaihsun lehang Topa pen hong piapa hi a, la kik theipa, nuntakna le hinna hi. Hih ka neihsa sum le pai vante cih thadah ka nuntakna zong ama hi. Amah in ah ka nuntakna hong leh kei adingin hih nate pen Thilsia lian 12 a neu 7na sungah a gen mah bangin a mawkna a suak ding hi lel hi. Aw Topa, lungdam mah sing, kei nong phawk tham dingin, kei inn ah nong tun ding, kei sungah nong lut ding, kei in bang hi lel ka hiam? Ci-a tuni-in ah lungdam sing Topa aw ci-in ah ei pumpi i it mah bangin mizawngte i it ding, i hehpih ding, mi gentheite i huh ding, i kim i pam a mite i it ding. Tuni-in ah eite in ah itna mah bangin ah i kam bek tawh Jesu a umte hi lo-in ah upna kisam penpen ah i up khit ciangin ah i gamtatna tawh Topa Jesu i itnate i lah ding. Kei hong it mite in ka thupiakte zui ding hi. Jesu hong thupiak in ah itna hi mah bangin ah tuni-in ah Zakheu mah bangin ah Jesu inn ah i tun in, i tunsak khit teh, Jesu ei sungah hong tum khit tak teh, eite in ah mizawngte, mi gentheite, mi cimawhte i huh ding. Tua pen Topa deihna, nasepna a lian penpen hi. Tua ahih manin ni tawm ni a kangto khom mai-ah Mate lian 25 a neu 46na sungah sim lehang, hih mi a neu pen khat tungah na bawl uh pen kei tungah hong bawl hi ci. Mizawngte in i huhna, mizawngte i panpihna, i piakkhiatnate pen Jesu in kei hong pia ci-in ah Topa lungdam mahmah ahih manin ah ni tawp ni ciang i kham lukhu lian mahmah ding, i kham lukhu hoih mahmah ding hi. Tua bek tham lo-in ah leitung mahmah thupha ngah ding hi hang cihte tuni-in phawk ni. Topa Jesu in ah hih Zakheu pen Abraham suan khat zong hi lai hi. Amah pen mawhnei hi mah, kei mawhnei mite a sam ding, a mangthangte a zong ding, a kaikhawm ding a hong pai hi ing a cih mah bangin tuni-in ute naute, zu le sa tawh i kidih a kha a, khamtheih guihtheih tawh i kidih a kha a, Pasian mangngilhin zu le sate ahi zongin ah leitung hauhnate in hong depin leitung nate tawh i lungkimna panin Jesu Zakheu mah bangin zong ni. Jesu zuan ni. Jesu i sap a, Jesu i zot leh Jesu ei inn sungah hong tung ding a, tuni-in ah Zakheu mah bangin ah thupha leitung mahmah a zong ngah bek tham lo-in ah i innkuan in ei bek hi lo-in ah tawntung nuntakna ngah bek tham lo-in ah mi tampi in ah ei hangin Jesu i muhna hangin ah leitung mahmah hong noptuam ding a, vantungah Topa kiang tampi tak tunpih thei ding hi hang ci-in ah tuni Lai Siangtho tungtawnin ah i kiphawksak nuam hi. Tuni Lai Siangtho om mah bangin ah, Topa kammal mah bangin Topa nang it hi, nang hong sam den hi. Tuni-in Jesu zuanin Zakheu mah bangin i mawhnate sandup bangin san ta leh hong maisak dingin a mansa in om hi. Leitungah si a ding ciang mawhna om lo hi. Bang mawhna na nei zongin Jesu nang hong sam hi, na kikhel ding bek ngak hi. Jesu in nang hong sam hi. Hong pai in ka ta aw, na inn ah kong tung ding hi. Na inn ah kong tam ding hi. Hong pai in, hong kumsuk in, na siatna na gamtatna pan, leitung nate tawh na buaina panin ah hong kikhel in, kei lamah hong kihei in, nang vangliatna lianpi kong musak ding hi. Thupha lianpi kong pia ding hi, ka ta aw ci-in hong sam ahih manin ah Pasian hong sapna aw za in, tuni aw na zak leh na lungsim khauhsak in, lungsim khauhsak loin Jesu kiang zuan in ah, Zakheu mah bangin mi tampi adingin thupha ahi zo dingin Topa in i tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam hi.